Bahai bukaisha ongi thango na japro kebo yakari thango japro khani boro yakari thango o khari mano breakam ni mungsiri thango bo thangmani yagulo bono bela muitu mano phungsari haino jora lai thango kumai tonguyo jora jora bono muitu khlai mangbai Tabukliani horni muktri buse kisasa jora layo bothangmani yagulo tamo kisa phana wanchulia nada bahai ke tongana tamo waisa jora phana muitu malia da boano naruk malia sakni mukti no japro bono muitu mano